Ayi, ah, ine sinafike pa mamuna. I would say I am. Yeah, ine ni mwamuna kwambiri. Ine ni mwamuna ndithu. Ineyo ndi mwamuna. Ayi, ineyo ndinene ndithu kuti mothandizidwa ndi Ambuye. Ndikhulupirira kuti ine ndine mwamuna. Iyi ndiye mujigwire, musachikayikirenso, ine ndi mwamuna. Ndine mwamuna wangwiro. Koma zanga ali pambali akuzozo ndi mwamuna muna ndikutionera mukuona kuti ndithu apapa ndithu pali mwamuna ndithu. Kapena ndikuoneka ngati munthu wa mayi? Ine ndi mwamuna ndithu. Ineyo ndi mwamuna weniweni. Musakayike. Ine amwene ndinene pano momveka bwino, ine ndi mwamuna weniweni. Ineyo ndikhoza kunena kuti I'm a real man. Isira ena woona zimene aone mwa ineyo kuzapanga chiganizo choti kodi amene janali mwamuna weniweni. Kuzopita ngaliyankhe ndi anthu ena, ine ndipovuta kuliyankha. Angaliyankhe anthu ena mwina amene amaonera kuti amene wafikapo pamene angakhale mwamuna weniweni. Ndi munthu amene amaganiza mwakuya kwambiri. Mwamuna payekha amafuna zikhala olimbikira ntchito. Ndi nyamata amene wakula mokwanira kuti akhoza kupanga decision yothandiza pa banja. Mwamuna ndi amene munthu amene anizozosiyana ndi mkazi. Someone who puts God first. Ndi munthu amene ali ndi ma responsibilities. Amakhala ndi udindo waukulu. Mano kuti mphamvu zake samazipanga abuse. Akuyenera kukhala munthu amene ali ndi ziwalo zachimuna. Mwamuna ndimene ndikuonekera ineyo. Ndi munthu amene amakhala oyamba kupezeka pamalo. Pachiyambi chache olo pachibadwidwe chache amakhala munthu wosenza udindo. Amene mwina wapanga zinthu zazikulu, wina mmati uyu ndi mwamuna uyu, olivera akhala mzimayi. Mathaona kuti mzimayi ameneyo ndi mwamuna. Mwamuna amene okhala munthu ozimira payekha maganizo. Mwamuna ukakhala kwathu chichiyawo timati ndi mtsogoleri. Ndi munthu amene ali ndi khalidwe la umunthu. Mwamuna wanu amayenera kukhala munthu amene alothamangathamanga. Amayenera kukhala wangwiro maganizo. Kwa ine ndimayang'ana munthu amene akusamalira banja lake. Komanso zimatengeranso ndi udindo wako kapena banja limene umachokera mmuzi kapena mdera la kwanu. Ineyo when I was growing up, mwamuna weniweni ninkaona ngati akuyenera kukhala wamphamvu, omenya kwambiri. Komanso atha kumatengera advantage atsikana, atha kumapanga nawo zimene akufuna. Ndimaganiza kuti mwamuna ndi wanzeru kwambiri mwinanso kuposa mzimayi. Mwamuna weniweni osaopa kanthu yayi. Komanso kuonjezera pamenepopo sayenera kuchita accommodate kapena kumva maganizo awina aliyense. Makulu amaganiza kuti ine ndi mwamuna, maybe ndazamba kuzindikira mochedwa ntaona kuti azibambo ochepa mwanani pakhomo. Ntchito yawo ndithu nali kupita ku ntchito ndikubwera. Ineyo pokula tinakhala ndi kukula ndikumati kuti koma kukhala bambo ndi udindo wapadera. Nthawi zina timachilakwira chikhalidwe, kuganiza kuti chikhalidwe chinali cha nkhanza nthawi zonse. Muchikhalidwe munali zinthu zina zimene zimapangisa kuti nkhanzazo zichepe. Chifukwa ungakhale kholo kapena mkulu wa pamuzi ukukhalira kumenyana. Panopa pali kusiyana. Chifukwa chakuti pano miyenda kulamo inenso ndine mwamuna. Chifukwa ndinazindikira kuti I have male sex organs too. Koma sine wankulu kwambiri ya. Maso sine umenya ya. Kusiyana kwakulu kwambiri. I think imene Mulungu napanga understand imene Mulungu anapangira design chilengedwe cha mamuna ndi mkazi. Foti mbuyo muni nkaona ngati mamuna weniweni akuyenera kukhala pa chintchito cha pamwamba. Mamuna weniweni akuyenera kukhala pa ntchito yabwino kusiyana ndi mzimayi. Tinkapanga focus kwambiri on the physical aspect ya mamuna, kuti mamuna akuyenera kukhala mphamvu, mamuna akuyenera kukhala opanga chani, mamuna akuyenera kukhala izi, mamuna akuyenera kukhala kuti munthu amene amakhala kuti ali ndi mwina akazi awiri atatu, akazi samamvuta, mamuna kuti amene ndiye mwamuna. Zimangosiyana ma responsibility amene anatipasa kuti uyu amene akupanga izi, uyu amene akupanga izi. Koma zimene sizikutanthauza zokuti ndiosiyana munjira iliyonse ndi munthu wamkazi, kuti kapena iye ndiye wamphamvu kwambiri kuposa wamkazi. Amayi ali ndi kuthekeranso kuti atha kupanganso mchitidwe wina woti oposaso azibambo. Ndambano kuona kuti mwamuna ni munthu amene amatha kupanga kutenga responsibility. Maganizo a munthu kukhala mwamuna weniweni ndikuti kwayamba kusintha. Kale tingati mwamuna weniweni ayenera kukhala ndi zipangizo ndipo ayenera kudyetsa mbumba, ayenera kutani ngati mmene ankapangira makolo athu. Koma anayamba kutipasa nzeru zina kuti iyayi sikuti zidzakhala choncho mpaka nakalekale. Inuyo muzayesedwa pa mulingo wina. Ndesi ndingayembekezere kuti ana amene aineyo amene abadwera mzomba muno, amene abadwera mzomba angakhale ndi umwamuna weniweni wa ine wa nthawi imeneyo. Makhalidwe ena masoweza kuti amuna amene ali ndi akazi ambiri, ali ndi zibwenzi zambiri, ameneyo ndiye mwamuna. Zambiri timakhala ndi maganizo kuti ukakhala mwamuna weniweni ndiye kuti uyenera kukhala munthu wamphamvu. Kapena amene amatha kumenya, uyo cha amatha kumenya, azimenya ndi akazi ake omwe, ameneyo ndiye mwamuna. Sikale kwambiri ife timadabwa kumabona mzimayi akuyendetsa galimoto, kenako truck ndithu, kenako pano chigalimoto chokonza msewu. Kwa zimenezo ndi zimashini zimayenda zokha. Koma maganizidwe a munthu keza kuti mzimayi sangapange chifukwa timaganiza kuti mzimayi pokhala pake ndi pakhomo. Makhalidwe oyamba ineyo ndamvapo anthu ena zinzanga sopena akuona kuti mwamuna akhoza kukhala ndi akazi ambiri, koma mkazi sangakhale ndi amuna ambiri, zosaloledwa. Zinthu ngati zimenezo zimene zimasogoza nkhanza kwa azimayi, komanso zimapanga rob off responsibility yeniyeni ya munthu amene akhala mwamuna, amene akhalira. Generally m'mamizimu maphunziro, chifukwa cha maganizidwe ya anthu omwe kuti mwana wa mwamuna ndi amene akuyenera kudzasamalira tonsefe. Abambo amwalira pa khomo, pali mwana wa mwamuna ndi wamkazi, koma anthu amamuyang'ana mwamuna chokuti tsopano udindo wosamalira mayi ako uli m'manja mwako. Inde mukumpanga embawa mwanayo muna ni mawu anu, koma tsopano mwana wamkazi nayenso amapanga so assume so ka passive role kuti iye akuyenera kutisamalira ndi achimwenewo. Kusafuna kuvomereza ngati munthu wamayi kapena mtsikana akupereka maganizo. Oneka kuti no chifukwa chokuti mzimayi uyu akundiposa ndikumayesa kumatani kumakokera pasi, kumayikira ma road block osiyanasiyana kuti ayi ineyo ngati mzibambo ndikulephera kuodesa chamunacho, koma ndimutchingirize mzimayiyu kuti asaonekere. Maganizo omwe aja kuti mwamuna ndi wa physical, so umuna uja amathanso mwinaso ndi mwina ali ndi situation ndi munthu wamkazi, Even sister wako amwene, situation ndi sister wako, mkazi wako, benzi yako, kwezi kuti kumpanga handle physically. Pali zikhulupiriro zimene zidakhazikika kwa ma social norms zimene communities akhamatale zivomereza, like zonena kuti mwamuna ndi mwana, kunena kuti usayembekezere kuti mwamuna akhala azichita zinthu za nzeru, makamaka amafuna kutanthauza mbali ya kugonana. Mwamuna wina wapeza kuti amakonda kuphika, komano amuna ena akamuona kuti za amakonda kuphika mcontext kuti muna mkazi wake akuona TV, mkazi wake angokhala atawa kuphika, chifukwa cha definition yawo yakumbalicha apeza kuti mwamuna amene muna akuphika uja akumazaoneka ngati kuti muna atawa foya, atawa pepera. Ndi maganizidwe amene aja foti tinagawana mbali, azibambo apite kuntchito, azimayi azigwira ntchito zapakhomo, zimapangisa kuti pamene tapeza azimayi mumalo ogwira ntchito tizikhala ngati kuti kwaona mowadelera, zimene zimayambisa kuti kuponderezedwa kwa azimayi, chifukwa ngakhale ndoti pamaphunziro mazimayi amakhalabe okayikira kuti ayi no ndiphunzire chonchi zindiyendera bwanji, mwina izi ndi za azibambo. Ndimapereka mwayi kwa kaya ngati ndi workmate wanga kuti ndi mtsikana tonse ma accountant, nthawi zambiri ndimapereka mwayi kuti andipase maganizo ake pa chinthu china yake tisanapereke final decision. Kupita ku nyumba ndimaonesesa kuti pasakhale kusiyana pakati pa ineyo ndi akazanga. Ntchito imene ndikugwira ine akazanganso ndimazika kuti iwo atha kukwanisa. Timapita m'madera osiyanasiyana ukaphunzitsa anthu m'madera osiyanasiyana zono za kuonetsetsa kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo. Timakondera kuti ayi mwina papezeka kaya ma scholarship apita anyamata okhaokha, asikana azimayi inu khalani kaya pamenepa, ayi amene ali ndi potential kuti wapanga zinthuzo apange. Ngati ndinena kuyambira ndine mphunzitsi, ndikuyenera kuti ndikamaphunzitsa ndithu aliyense ndimamutenga ngati ndi chimodzimodzi. And ndimaonetsa kuti atsikana azipita ku sukulu, so emphasis yanga number 1 ndiyakuti mtsikana apite kuchani, apite ku sukulu. Ndi kuti ine aliyense ndimampasa mpata, aliyense ndikamapanga naye interact ndimampasa mpata kuti ndi munthu. Pamene mwina atipereka maudindo ena kuti anthu ena agwire, sitiwerengera kuti ayi uyuyu ndi mzimayi ndiye mwina ntchitoyo asagwire, koma tonse ngati anthuwo ali qualified kupanga ntchitoyo amayenera kuti agwire. Pakadali pano ndili ndi program imene ndinayamba zaka 2 zapitazo imene imapereka support ku masukulu mdera la kwathu, kutengera chitsanzo chimene makolo anandisiyira, imene imalimbikitsa ana asikana kupita ku sukulu. Ana athu tili ndi ana 5, anyamata 2, atsikana 3, koma tapereka mwayi kwa ana athu onse kuti alandire maphunziro mofanana. Ine ndoyimba, so ndimakhulupirira mu mphamvu ya nyimbo. Nyimbo zimene zimakalowa m'manyumba mwa anthu moti sitingapondemo ya, nyimbo zimene zimakalira m'magalimoto mwa anthu oti sitingakweremo ya. So pano nyimbo zimene zimanyamula uthenga wa mphamvu. Pakati apa tamvapo anthu ena kuimba nyimbo zokuti zosakhala bwino, ma lyrics ake mwina opanga fuel nkhanza kwa amayi, tapangapo condemn zinthu zoterezi. Ndinali ambassador wa Oxfam EVAC campaign, Ending Violence Against Women and Girls. Also after that, I'm currently an ambassador for World Vision in ending child marriages. Ndakhala ambassador wa UNICEF in promoting girl education. Now going through all that path zandipangisa ineyo kuzindikira ubwino kugwiritsa ntchito nyimbo zanga kuyankhula against zomapanga promote kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, komanso kuyankhula against nkhanza pakati pa nkhanza kwa amayi ndi ana. Thank you.